Europe yakhale kuti anda Yuda waganizira kuti anapha Yesu. Pa Easter Sunday Ayuda ambiri amaphedwa ngati revenge pa imfa Yesu Khristu. 1144 AD mwana wang'ono kanyamata kutchedwa William kanapezeka katafa ku Norwich City mdziko la England. Mkulu wa mpingo Thomas analemba buku lake kunena kuti Ayuda ndi amene anapha nyamatayo ndi kutenga magazi kuwaphikira zakudya. Matiza ndi chakudya cha Ayuda chokhala ngati chapati, amapangira fulawa ndi madzi. Koma Thomas anawuza anthu aku England Ayuda akusakaniza fulawa ndi magazi anthu kuphika matiza. Nkhani imeneyi inafalikira maiko ambiri. Anthu anayamba kutengera mphamvu m'manja mwawo, pomwe Ayuda amaotchedwa, kugendedwa, komanso kupachikidwa pa mtanda. Mwachitsanzo 1255 AD 18 ananyongedwa ku England. 1475 AD Ayuda 47 anadulidwa mitu ku Italy. Ku Germany ma-thousand ndi ma-thousand anaotchedwa pa moto. Tafera kaye nyamata. Mbuyomu taona azimayi achikulire amaphedwa wana mizera ufiti. Kodi ufiti umaoneka? Akuti ayi amene ndi fiti wapha munthu umboni uli kuti? Nothing. Komatu azimayi azibambo achikulire amaphedwa wana mizera ufiti. Chomvetsa chisoni kwambiri amene akulimbikitsa zimenezi da Zodiac ndi omwe wa 2019 amafalitsa nkhani kuti Profesa Peter Mutharika wabwera chisankho. Leronso akupeka mabodza a Zodiac ndikumena kuti ayi maliseche akusowa. Tinaziona ku Europe mwezi wa May 1934 newspaper yotchuka ku Germany pasi pa Hitler imafalitsa uthenga kumena kuti ayi Ayuda amenewa akupoma magazi a chinyamata, akatero akuphikira zakudya. Inu zakudya zimenezi matiza amaphikira madzi ndi fulawa. Koma newspaper imeneyi imene kuti ayi Ayuda akutenga magazi anthu ndi kumaphikira matiza. Nkhani inafa paliponse. Ayuda amaphedwa akupititsidwa ku concentration camp. By 1946 more than 6 million Jews were executed. Ndelero sitikufuna mere allegation iwononge dziko la Malawi timadziwika ngati warm heart of Africa. Kodi amene wasowayo akuti maliseche asowa kusanje. Kusanje kuti matenda amwera. Azibambo ambiri akudwala matenda amwera maliseche amangowa mkati. Ndi akunamizira anthu amene akuchita bwino kuti ayi maliseche anga abedwa, maliseche amabedwa. Ngati dziko sitingalole achinyamata amphamvu zawo kumaphedwa ngati agalu. Amene akufalitsa nkhani imeneyi tikuwapempha Honorable Chisale pamodzi ndi Amukito agwireni amangeni life in prison. Chifukwa Amalawi akakwiya nawo sakwiya. Chifukwa zimene zachitika kusanje kumugwira nyamata osalakwa olimbikira ntchito akuwakanira kuti ine zimene sindikuzidziwa mu dzina la Yesu. Ndapanga ndikafukufuku muno bwino mukundinamizira. Koma zona anthu akusanje, anthu akujealous atenga miyala ndikumugenda mpaka kumupha munthu osalakwa. Komatu wakana kuti ine zimene zamaliseche sindikuzidziwa. Koma anthu akujealous pachichewa akuti kusanje ndikutenga miyala ndikumugenda munthu osalakwa. Kulakwa kwake ali ndi shopu, ali ndi njinga ya moto. Kodi anthu munabadwa bwanji? Dziko muno mufuna tonse ikhala osauka? Basi wina akangolimbikira akupa maliseche mwamuona kuti that is nonsense. Chonde tibwerezenso tikupempha Honorable Chisale mutumize kumene kwa asilikali afumu akumene kwa mangidwe. Chifukwa amene wafumu amenewo tikumvanso mpekesera kuti iwowa ndi amene amalimbikitsa kuti munthu amene nyamatayi aphedwe. Ngati Amalawi ndi zinthu zochititsa manyazi kupha munthu osalakwa ngati ameneyi, kodi maliseche anasowa ndani? Maliseche amene anasowa ndani? Anthu akusanje takhala tikukuwuzani kuti mupite mukayezese. Mukudwala ambiri, mukudwala matenda amwera kwa machita magani.
mawu make mukhala mbali mwa mtsinje kudikira kuti mvula ikabwera basi muzilandira zolandirandira ufa soya pieces ndi zina zotero. Tapitani kuchipatala mukayezese matenda awera chifukwa ndi nthenda yopsa kwambiri. Maliseche amalowa mkati akawa choncho momwe tupita kuchipatala mukunamizira anthu ena kuti ayi apa maliseche. That is nonsense.